Le poisson clown change de sexe quand il en a besoin. Et c'est une supercherie de la nature. C'est un poisson orange qui vit dans les anémones. Tout le monde le connaît. Personne ne sait la vérité. Quand la femelle dominante meurt, le mâle alpha se transforme génétiquement en femelle. En quelques jours, ses organes reproducteurs changent complètement. C'est une mutation contrôlée, volontaire, miraculeuse. Les animaux possèdent des capacités d'adaptation que nous ne maîtriserons peut-être jamais. La vie se réinvente à chaque génération. Partage ce secret biologique avec quelqu'un qui pense connaître les limites de la nature. Si cet animal t'a surpris, like cette vidéo et dis-moi en commentaire lequel t'a le plus choqué.